Dan Economic Watch, nou vwar bann diferan lalwa ki gouvern bann lakonpannyen ki gouvernman i annan. SCAA i ganny son laz sa mwan, 50 an listwar dan lavyasyon dan Sesel. Plan pour konstriksyon en nouvo airport i lo latab. Labank Santral i koz lo son rezerv 702 milyon dolar e eksplike ki sa i vedir pour Seselwa ordiner. E Minister Finans in lans lapel avek bann minister, departman e lazans ki'n fini ganny premye morso zot bidze pour depans byen avek pridans. Minister Finans in dir dezorme tou dimoun ki ganny apwente lo en board lantrepriz piblik pou bezwen swiv serten formasyon e kour pour li vin azour avek bann diferan lalwa ki gouvern sa bann diferan lantrepriz. Fini sa letan kot nenport ki, parfwa san bagaz neseser, i ganny mete lo en board e pa konnen kwa ki permet e kwa ki pa permet pour sa bann lantrepriz fonksyonnen. I annan plizyer lakonpannyen lokal ki tonm dan sa kategori ki nou kalifye konman state-owned enterprise, SOEs. E sa, se bann lantrepriz e lakonpannyen ki apartenir a gouvernman e ki ganny gouvernen par diferan lalwa. Minister Finans i dir zot santi ki pa tou sa bann lantrepriz ki konnen kwa ki permet e kwa ki pa permet. I annan serten direkter board, par egzanp, ki pa ni menm ofe avek lalwa. E se pour sa rezon ki dezormen nenport dimoun ki ganny apwente lo en board pou bezwen pas atraver serten formasyon. E se apre sa ki zot a ganny selekte, e parmi bann kriter pour sa seleksyon, se aptitid, konesans e profesyonalizm. Lenstiti Guy Morel, TGMI, pou prosennman ofer bann kour pour sa bann kandida potansyel avek bi elimin bann defayans e asire ki depi son CEO ziska son board member e menm senior management i lo menm paz, zot koz menm langaz an sa ki konsern bann lalwa ki gouvern sa bann lantrepriz. Pour nou, nou vwar ki i sipoze rol management avek rol board pour fer sir ki i met li azour avek tou sa bann lalwa ki egziste. Vre, par egzanp, bann prosedir letan ou pe appoint board direkter lo board sa bann SOEs, nou fer sir ki, par egzanp, zot fer bann training avek TGMI, the Guy Morel Institute. Me selman nou bezwen ranforsi. Par egzanp, si kekfwa nou bezwen direkteman al lo sa bann SOE, fer en workshop avek son bann staff, avek son bann direkter. Kekfwa letan nou envit zot TGMI, i annan ki vini, i annan ki pa vini. So, i en striktir ki nou pe diskite avek PEMC, ki mannyer nou fer sa awareness program en pe pli byen. Apre osi, nou bezwen annan induction letan sa bann board direkter i ganny apwente. Par egzanp, si en board direkter i ganny apwente Lendi, ki prosedir induction i pas ladan? Nou bezwen travay avek the company secretary, sekreter, company secretary ki lakonpannyen, pour fer sir ki osi i okouran, ki i bring on board, e menm the chair avek the CEO, i bezwen fer sir ki sa pe arive dan sa bann SOE. I annan induction ki direkter i konn son rol, management osi i konn son rol. So, nou konnen vre, i annan bann febles ki pe arive, i annan ki fer li byen, me i annan ki kekfwa i mank en pe sa bann prosedir an plas dan sa bann SOEs. Me selman nou bezwen regard li dan son totalite e travay avek PEMC akoz kekfwa souvandfwa, nou get tou sa bann lalwa, nou regarde, nou dir zis PEMC, me non. I annan bout ki tonm kot Minister Finans osi, i annan bout ki tonm kot Procurement Oversight osi. So nou bezwen travay avek tou sa bann antite e anmenn en prosedir an plas ki letan ou annan bann nouvo management, ou annan nouvo CEO ki ganny apwente, ouswa ou annan nouvo board direkter ki ganny apwente, ki bann prosedir ki zot follow. Minister Finans i dir zot pe travay pour etabli en labank non bann kandida potansyel, me ou pou kapab antre lo sa database selman si ou'n swiv sa bann kour. Letan pozisyon pour manm lo en board i ouver, la gouvernman i ava swazir lo sa lalis. Apre osi ki nou pe fer, se revwar bann prosedir letan nou apwent bann direkter. Avan ler ki kekfwa ou apwente, ki mannyer nominasyon i vini. Sa en prosedir ki kekfwa okenn, par egzanp, bann diskisyon ki nou pe ganny fer la, se okenn, par egzanp, Seselwa ki anvi ganny mete lo en board, kekfwa i bezwen al through en training prosedir through TGMI, ki aprann en pe bann prosedir, zot rol lo board e ki bann lalwa. E demen ou'n fini konnen, be la ou annan sa database tou sa bann dimoun ki'n pas dan sa bann training, awareness program, e ou kapab, letan ou pe fer nominasyon, ou kapab pran sa bann kandida e fer nominasyon, ou a fer ou bann due diligence lo sa bann kandida. So sa i en pe nou pe sanze. I annan kat lalwa prensipal ki gouvern bann state-owned enterprise e sakenn i annan son spesifisite e lalwa ki zot bezwen swiv. I annan dabor sa bann ki'n kree e tonm anba Companies Act, bann parey SEYPEC, IDC e STC. An tou i annan 11 zot e dan sa 11, i annan ki'n kree zot bann subsidiaries respektivman. Apre, i annan bann ki tonm anba Public Finance Management Act, ki ti etabli an 2012 e ki, par egzanp, fer provizyon spesifik lo prosedir ki devret ganny swiv letan en asset Leta i ganny write off. Trwazyenm, i annan Public Enterprise Monitoring Commission Act, e li, i annan oversight lo bann antrepriz piblik. E katriyenm, se Public Debt Management Act. Ki nou'n vwar avek tou sa lalwa, nou bezwen fer en revisit. Akoz i annan bann provizyon kekfwa pa ti tro kler. Par egzanp, aktyelman la, of the Public Procurement Act e en full review of the Public Enterprise Monitoring Commission Act. Cabinet in endorse Public Enterprise Commission Act, me la aktyelman i dan staz drafting kot Attorney General. Apre nou annan en review lo Public Finance Management Act avek the Public Debt Management Act. Par egzanp, enn de bann provizyon ki nou ekspekte mete dan Public Debt Management Act, menm si, par egzanp, en SOE i pa pe demann det, i pa pe demann en garanti avek gouvernman, me selman i pe pran sa det, sa loan, i bezwen enform gouvernman. Parey Cabinet in donn son gidans Merkredi, i bezwen, akoz endirekteman ou pe pran en det ki demen i kapab vin en contingent, i en liability lo gouvernman. So, tousala nou bezwen fer sir nou analiz byen pour fer sir ki nou redwir okenn risk dan sa bann senaryo. Ki mannyer nou'n ariv la? Flashback. SEYPEC, lavant tanker Seychelles Pride ki, aparaman, Minister Finans pa ti ganny enformen bann prosedir. Le 17 Zanvye, mwan mon ti resevwar en call sorti kot Prezidan, ki ti query avek mwan whether it is true ki SEYPEC in vann Seychelles Pride. E mon repons se ki non, mon pa ti aware e mon pa'n ganny enformen lo sa lavant. Mon ti osi aware pour dir as Minis Finans, any sale of those assets anba Public Finance Management Act, i bezwen go through the Minister of Finance, e because of the value of that sale, sa osi bezwen ganny prezante avek Cabinet pour approval. So, baze lo la, mwan mon ti request board minutes pour mon ganny en pe plis lenformasyon ki'n arive. E baze lo board minutes ki mon ti war, e sa board minutes Septanm 2021, kot board ti'n approve the sale of Seychelles Pride, me board osi ti'n dir avek management zot bezwen al kot Cabinet pour ganny approval lo sa sale. Ok? E vi ki sa pa ti'n arive, mwan prezan mon ti call the CEO, e ki li, ler mon ti demann li sa kestyon, i ti konfirm ek mwan ki wi, the sale of the tanker ti'n arive. E mwan mon query, be akoz ki Cabinet, gouvernman, pa'n ganny enformen about the sale. Ok? E baze lo la, mon ti'n dir li ki be minutes of September 2021, i klerman mete ladan pour dir board i recommend ki ki SEYPEC i bezwen al kot Cabinet for approval. Me at the time, CEO ti enform mwan pour dir ti annan en amended board minutes ki annefe ki dir ki board ti'n donn laprouvasyon ki non, for the sale of the tankers, pa ti bezwen al kot gouvernman, me zot ti pou al kot gouvernman for the replacement, ler pou acquire bann nouvo vessel. Ok? E baze lo sa lenformasyon, mon ti pe dir, be anvoy mwan the amended board minutes pour mon regarde, akoz mwan mon annan zis the approved and published board minutes. Apepre 30 minit apre sa call, mon ti ganny lenformasyon ki ti annan en request sorti kot CEO pour al kot board secretary to amend the board minutes pour reflekte sa ki li ti'n dir mwan. I enportan pour note ki the board minutes of September ti'n fini ganny sinyen e aprouve. Savedir it was an approved board minutes. Me ti annan en lot meeting an Desanm ki napa okenn koreksyon ki ti'n menm ganny fer to the board minutes. Savedir what was in the board minutes of September 2021 i aplikab, napa okenn lamannman ki'n ganny fer lo la. I kler ki the request to amend only came about apre ki mon ti'n query sa issue avek CEO. E pli tar sa zour, annefe son aswar, mon ti resevwar en call from the chair SEYPEC, e li ti raise de issue of concerns to me. Premyerman, se ki ti annan en account ki ti'n ganny ouver for the specific transaction of the sale of the tanker, me sa ti napa lotorizasyon board. E dezyenm konsern ki i ti leve avek mwan, se ki the alleged attempt pour sey amend, pour propose amendment to the board minutes. SSO, ou'n mansyonn nou en lalis sa bann diferan lakonpannyen e ki zot spesifisite an term abide by lalwa. Bon, nou'n koz lo sa bann ki tonm anba Companies Act, ki devret rod permisyon avek gouvernman, minister, ensidswit. Me i annan bann osi ki pa tonm anba the Companies Act. Ou'n mansyonn SCAA, par egzanp. Eski zot annan drwa fer nenport kwa? Non. Zot osi, zot bezwen swiv prosedir parey i egziste. Zot diferans avek bann commercial SOE, se zot pa follow Companies Act zot. Akoz zot annan zot prop lalwa ki gouvern zot gouvernans e osi bann diferan clause ki egziste dan zot lalwa. Me zot bezwen follow the PEMC, the Public Enterprise Monitoring Commission Act, zot bezwen follow the Public Finance Management Act, the Public Debt Management Act, e osi the public procurement ki egziste. So, tou sa bann prosedir, menm si zot annan zot prop lalwa, sa bann lalwa i supersede en pe zot lalwa, akoz li, at the end of the day, pe regarde ki mannyer striktir public finance management i sipoze operate, e ki kalite oversight mechanism ki nou mete pour oversee sa bann SOE. Minister Finans i dir tou bann direkter lo bann board i devret met zot azour e ofe avek tou lalwa ki konsern sa bann lantrepriz e lakonpannyen. Pour nou, premyerman, se sa bann direkter lo board i bezwen met zot azour. Akoz, par egzanp, sitiasyon ki'n pase la avek SEYPEC, ou vwar ki, par egzanp, yesterday, mon fek sorti en board meeting dan en SOE, e diskisyon lo board ti eski tou board member i okouran tou sa bann lalwa. So, nou pe fer sir ki, par egzanp, bann board member i konmans vwar zot fonksyon, zot rol lo board e ki kalite lalwa ki zot sipoze annan dan en database ki zot konnen letan zot pe antre konman ganny apwente dan sa SOE, la sa bann lalwa. E mwan, mon pe dir ki, as en board direkter, e management i bezwen travay for pour fer sir ki zot rod tou sa bann lalwa, sa bann provizyon, e zot fer sir ki zot donn kopi sa bann board direkter ki, at the end of the day, board direkter i bezwen son rol li osi, bezwen lir sa bann provizyon, e i bezwen kapab demann kestyon letan i annan keksoz ki ganny anmennen lo board, letan i annan meeting. E en keksoz osi ki nou'n vwar, par egzanp, ki nou'n diskite avan, se saler sa bann CEO. Akoz dan sirkiler ki egziste ozordi dan Companies Act, i annan en lot provizyon ki i annan en cap pour basic saler tou bann CEO, 53 mil something. So, en CEO i kapab, vre, i kapab pe ganny 70 mil, me selman son basic saler i bezwen cap 53 mil, dapre Public Service Salary Act. Me i kapab ganny sa diferans avek tou bann allowances. Me selman letan ou regarde, PEMC in fer en resers, pa tou SOE ki'n follow sa bann prosedir. Eski sa bann board member pa ti okouran ki sa bann clause i egziste? So, i annan en pe bann lezot provizyon ki sirkiler in sorti, me selman kekfwa management osi bezwen fer sir ki sa bann board member zot okouran, zot azour avek tou sa bann provizyon lalwa e ki sa bann lalwa ki egziste osi. Me selman pour mwan, en keksoz ki nou anvi dir se, kot nou ete ozordi, zot bezwen fer sir ki as en direkter lo board, met zot azour avek tou sa bann lalwa. Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, i selebre 50 an sa mwan. 50 an listwar laviasyon dan Sesel. Diskisyon in konmanse pour lagrandisman e modernizasyon Airport Sesel. Bann tandans ki pe manifeste dan lakantite viziter ki pe vin Sesel e logmantasyon dan volim trafik e kargo i montre ki Airport Enternasyonal Sesel pou reste sa platform lo ki lekonomi pou debout pour kantite lannen ankor. Tourizm, par egzanp, pou reste pour ankor bokou letan sa moter prensipal pour fer sa arive. Si nou regard bann dernyen sif, nou vwar ki tandans pe montre ki lakantite pasaze pe kontinyelman antre dan pei pe monte e tou posibilite i desot bar ki pei ti mete an 2019, letan plis ki 380 mil viziter ti antre dan pei. E sa, malgre tou bann defi, serten menm an deor kontrol Sesel. Volim kargo osi in ogmante e pe kontinyelman ogmante, e lakantite vol ki pe antre i tre prometan. Deza i annan 14 laliny aeryen enternasyonal ki pe konekte Sesel avek larestan lemonn. Me malgre sa boom dan son biznes, Airport Enternasyonal Sesel pa'n devlop tou son potansyel avek letan. Akoz si ou regard bokou pei, mon krwar nou parmi en bann pei atraver lemonn ki ankor pe asiz lo en plan 50 an pa ankor fer nanryen. Savedir depi ler nou'n ganny sa airport. Akoz bokou devlopman in arive Sesel e osi atraver lemonn. Bokou pei in bouze, zot in modernize, swa zot airport, definitivman zot airport in vin pli gran, akoz lakantite dimoun ki pe vwayaze ozordi konpare avek 50 an pase, i bokou, bokou plis. E nou airport, ler nou regarde ozordi, nou pe fer fas avek bokou problenm. Bokou problenm, e se pour sa rezon ki SCAA, pandan bann lannen ki'n pase, pe rod sipor, pe rod sipor gouvernman konman shareholder. Akoz gouvernman ki shareholder SCAA. So, otomatikman, dan nenport ki lorganizasyon, ler i annan bann proze mazer, ou al anver ou shareholder, akoz sa kantite larzan ki ou bezwen pour fer sa lenvestisman. Airport Enternasyonal Sesel ti ouver ofisyelman le 20 Mars 1972 par Larenn Elizabeth II. I selebre son 50yenm laniverser le 20 Mars sa mwan. Rezon sirman pour selebre. Avan son louvertir, depi 1970, ti annan en servis par avyon Wilkin Air ki ti baze Kenya. Sa servis ti fer enn fwa par semenn, i ti sorti Mombasa, desann lo Diego Suarez, Madagascar, apoz lo zil Astove e apre fer larout ver Mahé. Premye gro jet pour apoz Airport Enternasyonal Sesel ti en Super Visitor BOAC le 4 Zilyet 1971. Sa apre konstriksyon en lapis 2987 met pour avyon apoze lo morso les zil Mahé ansanm avek son tour kontrol. E la nou ti vwar kreasyon Directorate of Civil Aviation, DCA, pour pran sarz loperasyon lavyasyon sivil dan pei. Kreasyon SCAA ti swiv apre, tou i listwar. Ozordi nou annan nou pre 14 airline ki vin Sesel. E i very stressful pour SCAA pour manage sa lakantite airline ki vin Sesel. Parey ou regard deor, nou annan nou sis parking pour avyon. Me nou pa kapab servi tou le sis. Enn, konsidere i kot domestik laba, ki ganny servi pour park bann avyon domestik. Apre sa senk ki reste, a sa letan la, konpare avek ozordi, bann avyon zot lezel i bokou pli gran. Ou pa kapab met senk avyon akote kanmarad. Ou kapab met trwa, sis alafwa la ozordi. E i vreman constraint. E osi ler ou regard anndan terminal, son size, si en avyon tousel i vini, Emirates i vin plen, preski 400 pasaze, deza i en konzesyon. E ler ou mazin de avyon ansanm, trwa avyon ansanm, dan Dimans bomaten, dan weekend, ou per pour antre anndan pour al gete. Akoz lanbarasman. Akoz sa bann pasaze i sorti lwen, partou kot zot pase, zot vwar, zot leksperyans bann airport, kot i annan lespas, kot keksoz i bouze, napa konzesyon, me nou, nou ankor pe asiz lo sa plan avan 2009. Avek plan pour agrandi e moderniz airport an 2009, en letid ti ganny fer lo devlopman lavyasyon sivil Sesel. Bann eksper lavyasyon ti regarde ki lakantite volim trafik e kargo ki airport pou kapab pran dan bann lannen ki swiv. An dot mo, ki mannyer trafik pou grosi e ki kantite touris ki ti pou vin Sesel, parmi plizyer lezot keksoz ki zot ti etidye ankor. En master plan, donk, ti ganny drafte e prezante avek gouvernman sa letan pour konsiderasyon e aprouvasyon. Pour rezon ki nou menm nou, nou pa konnen, sa plan ti ganny met dan tirwar e oubliye. 10 an apre, sa menm plan in ganny retire e pe ganny travay lo la. Nou tou nou vwar pour dir sa terminal i tro pti. Tou dimoun ki'n pas la dan bann letan peak, nou agree pour dir be Sesel, ou vini la, nou annan en sel carousel pour bagaz, e deza i tro pti. La, avek bann devlopman teknolozi, travel, pasaze pe ganny process pli vit atraver health, atraver imigrasyon. Kote bottleneck pou vini? Kot carousel. Be i pa akseptab ditou. I pa standar ki Seselwa i vwayaze, touris i vwayaze. E Seselwa i proud, ouswa zot dir wow, ler zot al dan bann lezot pei, zot vwar pour dir zot sorti dan avyon, zot al deor pour zot pran zot taksi. Sitan vit, nou pa kapab kontinyen apresye pei nou kanmarad, konmsi donn bann bon konpliman, me ler nou vin kot nou, ou a krwar konmsi ou bezwen zis adapte ou avek sa. Nerve, strese. Egzakteman, egzakteman. Akoz ozordi nou lo en lot letap. Nou pe market nou pei konman en pei senk zetwal. Akoz ozordi nou annan bann lotel senk zetwal, Kempinski, Four Seasons, H Hotel, and so on and so on, Maya. Savedir nou pe atir bann kliyan senk zetwal, menm set zetwal, akoz i annan i pli o ki sa. Donk, nou pe atir bann avyon senk zetwal, Emirates five star plus, Turkish, Qatar, bann avyon, konnen, standar ki bokou pli o. Me ler nou debark Mahé, ou pa kapab debark dan en airport ki pa nivo en zetwal. Nou bezwen fer sa, nou dir sa equation balanse, ki dimoun, touris i vini, sa leksperyans i kontinyen, me i pa vini, i fristre, son premye lenpresyon se fristrasyon. I annan i tonm sek dan laliny. Akoz tro bokou letan i la. I pe espere 1 erdtan edmi ankor dan laliny. Me i annan bokou louvraz pour fer avan ki en plan final i ganny prezante. Byensir, an konsiltasyon avek bann lezot operater lo airport. I annan de school of thought, en. I annan kantite dimoun, letan pei SCAA in anonse ki i pe al fer sa revi. Nou pe mazin airport modern, airport runway pli gran, airport kot laterisaz nou fer enn de alafwa, airport kot ou pa bezwen pas deor dan lapli pour antre dan avyon, parey Lerop, nou tou nou'n vwayaze, nou konnen. E lot school of thought se ki i annan de dimoun i dir wi, i annan problenm lenfrastriktir, ou'n mansyonnen ki kot arrival, par egzanp, i annan de, trwa avyon, kao katastrofik. I annan dimoun i dir ou pour dir nou devret vin avek en konsep airport ki adapte pour Sesel, en group zil tropik. Nou pa bezwen bann gro gro batiman, batiman beton, ensi de swit. What's your take on that? Mon parfetman dakor avek ou e mon parfetman dakor avek panse dimoun lo la, parski nou osi nou pe, ansanm avek konsiltan ki vini, nou pa anvi en lenfrastriktir masiv parey ou vwar dan bann lezot pei, glass building or whatsoever, concrete and all that. Me nou anvi en keksoz ki inik pour Sesel. Nou pa ankor ariv lo sa staz. Menm plan 2009 pa'n arive lo sa staz. En master plan i plito regarde kote ou pou pozisyonn ou bann fasilite, kote ou pou pozisyonn ou terminal, kote ou pou pozisyonn ou parking, e kote ou pou pozisyonn tou bann lezot servis ki konekte avek fonksyonnman en airport. Nou bann konsern i serye e nou bezwen bouze. Nou an retar e nou bezwen bouze o pli to posib. Apard ki defi ki son lenfrastriktir pe prezante a ler aktyel, Airport Sesel i annan en pli gro kastet. I sitye dan en lokasyon kot i annan en distrik mazer, sa se Pointe Larue, avek bokou lendistri e abitasyon domestik. Son vwazen pli pros avek li, se en semen prensipal, en arter routye ki konekte kapital Victoria avek lakot les e sid pei. E sa morso semen Pointe Larue, i osi renonmen pour son delo monte letan lapli i tonm bokou. Parmi tou bann problenm parey nou koz lo la, ou'n demann mwan pli boner, lo kote terminal and so on, design terminal, sa wi. Apre i annan bout one way, bokou koze lo la. Annan dimoun i dir ou Sesel pa bezwen en dezyenm one way. Mon dakor avek ou, akoz nou pou touzour remain en single one way operator. Akoz lakantite trafik ki vin Sesel, ou pa bezwen de one way pour kapab meet demann. Nou bezwen en sel one way. Me sa ki nou pe regarde dan lefitir, pa ozordi, me dan lefitir, sa va byen si nou konstri en nouvo one way. And the existing one way is used as a taxiway. Avyon i apoze lo enn, i koupe, i sorti lo taxiway, i monte. Sa, the current runway being converted into taxiway can also be used in the event of emergency. Nou lokasyon, lwen avek preski tou pei par 1 erdtan edmi, 2 erdtan away from us, si ariv en sitiasyon lo nou runway, en avyon i kapab apoze, i collapse lo the existing runway. Nou tou nou war ki lenpak en airport fermen i ete pour nou pei. Ler airport ti fermen akoz COVID lannen pase, lekonomi ti lo en standstill. Napa nanryen. Tou keksoz ou krwar i aret bouze. Akoz napa touris, nou depan bokou lo touris, e nou, nou pa anvi sa i repet son lekor. Dan lefitir, nou bezwen mazinen, sa va byen si nou konstri en lot runway, enn pour rezon safety, ki si an ka i annan en issue, nou annan en lot runway. I pa pour akoz si move tan ouswa akoz de runway i akote kanmarad, move tan i sa. Menm Praslin osi, ou pa kapab servi li konman en lot runway, akoz ler move tan mare, Praslin osi i move tan. Me sa nou pe mazin dan lefitir. Si nou ti'n konmans sa plizyer lannen avan, ozordi nou ti pou'n arive lo sa semen kot nou'n fini fer en lot runway. Akoz sa runway ki la, in ganny fer 50 an pase, i annan letid ki pe ganny fer lo la pour regarde how strong it is e how strong it will remain. Today it can be strong, it is still strong because we don't have any, nou napa okenn issue, me ki kantite letan ankor? Nou kapab resurface li, wi, me sa i rezoud son problenm sirfas. Me nou, nou bezwen regard problenm striktir sa runway. Anba la, later anba la. Eski i ankor parey ler ti konble 50 an pase? So, annan bokou, bokou letid, bokou travay pour fer pour nou kapab met nou airport lo en nivo, lo en standar, lo en standar ki nou napa lenkyetid, lenkyetid son lafors, ki ou kapab kontinyen servi li. Sa master plan ki SCAA pe travay lo la, letan i ti ganny konsevwar 10 an pase, ti pou'n prevwar en proze ki ti pou kout anviron 10 milyon dolar Ameriken. Me ozordi, dapre bann eksper finansyel, lanpler sa proze ki Sesel i oule met an plas, i pou kout plis ki 300 milyon dolar Ameriken. Eski SCAA i war li dan en pozisyon antre an partenarya avek sekter prive pour fer sa proze demare? I annan posibilite? I annan, e nou bezwen annan en lespri ouver. Dan sa lemonn out there ozordi, avek kou ki kontinyelman ogmante. Sa 50, sa, annefe, an 2009, sa plan ki Singapouryen ti met devan nou, nou ti bezwen nou ant 30 a 50 milyon dolar pour nou fer li. Nou'n dir nou napa larzan a sa letan. Mon pa krwar nou ti napa larzan. Nou ti annan larzan, me i pa ti en priyorite. Mon get li koumsa. Me la, ozordi kou in ogmante. Ozordi nou bezwen bokou plis ki 50 milyon dolar. Nou bezwen, i posib monte dan bann 100 milyon dolar, 150 milyon dolar, i tou depan. I tou depan. Me si nou SCAA, nou bidze pa permet nou pour pran en loan, pour fer sa finansman, nou pa kapab ferm file, pa met dan shelf. Nou bezwen annan en lespri ouver, akoz bokou airport, pa zis airport, me bokou lenvestisman otour nou, Sesel, atraver lemonn, ou war kot gouvernman i realize pour dir i bezwen involve sekter prive dan bann proze lenfrastriktir, dan serten proze lenfrastriktir. So, wi, larepons i wi. Si i an deor nou bidze, i an deor nou mwayen, then nou ouver pour nou konsider en partnership avek sekter prive. I kapab en public-private partnership, or i kapab en joint venture, or whatever form. I annan diferan form of partnership. So, nou ava regarde which is the best one. Me kan ki sa proze li menm li, i ekspekte komanse? Mon pa kapab donn ou en dat egzakt. Me selman, swivan dernyen press conference ki Minis Derjacques ti fer, zournalis ti poz li sa kestyon, kan ki i krwar nou pou konmans war keksoz pe bouze? Be Minis in donn sa garanti ki donn li 9 mwan pour nou fer bann travay preparasyon, revwar master plan. Master plan nou kapab fini revwar li, maksimonm 3 mwan, nou pou annan en konsep ki nou bezwen go back to cabinet, prezant sa konsep, montre kwa ki nou'n review, e si i anliny avek sa ki bann input ki bann members of cabinet ti propoze dan cabinet dernyen fwa. E apre la, nou bouz lo next step, detail design. Ou bezwen design airport, par egzanp, ou bezwen involve bann arkitek, ou bezwen involve bann enzenyer, tousala bezwen zwenn ansanm. E sa ankor i en process ki pran 1 an a 1 an edmi pour travay lo la. E sa ankor bezwen ganny, parey ou ti pe poz mwan kestyon pli boner, ki kalite model terminal, konman legzanp, ki ideal, ouswa ki pli convenient pour nou. Apre sa, i pran apepre 3 an pour konplet en terminal. So, si nou pe regard, si keksoz i bouz byen dan sa sekans, bann keksoz ava pare, I mean, nou pou ganny nou airport, tou keksoz, en terminal, sorry, ankor dan 5 an. Labank Santral in koz lo son rezerv 702 milyon dolar e i eksplike dan Economic Watch ki sa i vedir pour bann Seselwa ordiner. Premyerman, nou bezwen konpran kwa sa rezerv e akoz i annan li la. Rezerv, i sa, nou kapab dir li en savings. Si parey nou pran nou konman endividi ki travay, nou ganny en saler lafen di mwan, e si nou kapab, nou kit en pti larzan dan en kont labank. E anmezir lavi ale, nou servi sa ler nou bezwen. Si ariv nou en sitiasyon, nou al dan nou savings, nou servi, mete nou masin lave in kase, nou annan sa pti savings la, nou kapab ganny la, akoz i en larzan ase gro ki nou bezwen tire, nou al dan sa savings. Nou bezwen pran sa analozi lo rezerv pei. Rezerv li, i sa lakantite deviz etranze ki pei i met de kote pour bann sitiasyon difisil si pei i war li ladan. So, anmezir lekonomi i grandi, Labank Santral i annan abilite, ler i war pour dir loportinite i la, kot i annan en pti sirplis dan sistenm, i vini tanzantan, i aste en pti morso, i met de kote. En lot fason ki sa rezerv i grandi, i vin bann larzan ki gouvernman i kapab gannyen atraver bann donasyon ki sorti aletranze. Li menm li gouvernman i annan bann proze, oubyen ler i get son pozisyon bidzeter, kot i pret larzan. Parey sa bann dernyen lannen, nou'n apros IMF, Labank Devlopman Afriken e Labank Mondyal pour ed nou. So, i bann loan ki gouvernman i gannyen an deviz etranze, sa osi ler gouvernman i gannyen, i ganny met dan rezerv. E lannen pase osi nou ti ganny en konponan, mon pou dir sa, ase eksepsyonnel, kot IMF ti deside lo son kote, anvi realite COVID-19, i ti fer en alokasyon, IMF son currency ki servi se Special Drawing Rights, nou dir sa SDR, i ti fer en alokasyon tou pei ki en manm IMF, zot kota, valer zot kota, e nou, nou ti ganny apepre 30 milyon dolar, ki ti ogmant nou pozisyon. E lannen pase, anvi sa kantite larzan ki nou ti pe resevwar, sirtou avek bann loan ki ti pe sorti aletranze e sa alokasyon SDR IMF, ki'n ed nou ariv sa nivo, 702 milyon, me bann dernyen zour la, i annan bann depans ki'n pase, e sirtou pour pey bann tranzaksyon gouvernman, an se moman la i 700 milyon. So, pour nou, sa i sa savings pour pei. E i ed nou soutenir pei pour lenportasyon, oubyen pey det ki pei i annan atraver gouvernman, dan bann moman kot nou kapab war nou dan bann moman difisil, parey 2020. Les mwan prezan servi en analozi parey legzanp ki ou'n donnen lo komansman. Mon annan mon savings dan labank, mon kapab met plis larzan dan labank, ki ogmante, ensidswit, e mon war mon dan sitiasyon kot petet mon kapab, olye aste en semiz, mon aste de semiz, olye aste en per soset, mon aste de per soset. Eski logmantasyon dan sa rezerv i en laport ouver pour gouvernman depans plis? Petet mon ava dir ki mannyer gouvernman li ganny akse avek sa rezerv. So, nou konnen pour dir i annan serten laspe depans gouvernman ki fer, i annan en konponan deviz etranze. Enn prensipal se gouvernman i pret larzan, i bezwen repeye, so en konponan sa rezerv tou le lannen i ganny servi pour pey det ki gouvernman i annan. Dezyenmman, i annan bann depans parey bann etidyan ki pei i anvoy aletranze, i annan bann konponan lasante. So, tou bann servis oubyen prodwi ki gouvernman i bezwen akse sorti aletranze, i ganny peye atraver rezerv, anvi ki Labank Santral i bankye gouvernman. So, la kote gouvernman i ganny akse avek rezerv. Me si nou pou dir lekonomi an zeneral, ti gouvernman met de kote, akoz i annan serten aksyon ki gouvernman i fer, definitivman i tous lapopilasyon. Ou pe anvoy en etidyan aletranze, i pe tous lapopilasyon. Me si nou pou get li pli zeneral, rezerv pa pou ganny servi lo en pwennvi toulezour ki pou al tous larestan kominote dan lekonomi. I pou tous lakominote dan lekonomi si sistenm forex pa pe mars byen. E an se moman, kot keksoz i ase normal, sistenm pe kapab zwenn demann ki larestan lekonomi, e la nou kapab koz sekter prive, mwan konman endividi, mon bezwen en pe forex, mon al kot mon labank, mon al kot en biro desanz, mon dir mon bezwen tan, sistenm i kapab donn mwan. Me si i ariv en lenstans kot sa marse napa ase pour soutenir sa demann ki lekonomi an zeneral pe demande, la Labank Santral i evalye, premyerman i bezwen konpran, be akoz sa marse i en sel kou napa ase resours ladan. E ler nou konpran sa byen, la Labank Santral i pran desizyon pour pran en pe sa rezerv, met dan sistenm, sistenm i kapab kontinyelman fonksyonnen. E parey mon pe dir, sa bann lenstans kot Labank Santral pou fer sa, fodre vreman lekonomi i dan en sitiasyon kot i dan en sitiasyon difisil. Oubyen kot ekonomikman nou kapab pe mars byen, me selman i kapab annan bann spekilasyon par ler, ou konnen, i annan bann realite ekonomik ki arive akoz nou ti pas dan en sitiasyon koumsa an 2012, kot forex ti oke li dan sistenm. Me selman lo nivo Lerop, ti annan bann realite ki ti pe afekte exchange rate euro. E dan nou marse domestik, ti annan en pe laper ki pou arive ek exchange rate euro vizavi roupi. E nou ti war pour dir exchange rate en sel kou ti pe bouz en pti pe drol konpare avek sa ki ti devret pe arive. E la Labank Santral ti vini, ti pran en pe rezerv pour kalme sa sitiasyon, fer sir pour dir marse i konpran pour dir, be nou sitiasyon i oke li, keksoz i devret stab, la nou vini trankilman, nou met en pe larzan, ki keksoz i retourn normal. Me selman si nou dan en sitiasyon difisil, nou pou war en pli gro porsyon sa rezerv pe ganny servi parey 2020. Premye porsyon Bidze 2022 in fini ganny debloke avek bann minister, departman e lazans. En lapel pe ganny fer avek bann minister, departman e lazans pour depans byen pour sa lannen. In annan en koupir dan Bidze 2022. I fer deza 3 mwan depi ki gouvernman in konmans deblok son Bidze pour lannen 2022 avek bann minister, departman e lazans. Larzan ki ganny donnen a sakenn sa bann antite, se pour asire ki plan e progranm pei i ganny enplimante. I annan plizyer letap ki ganny swiv pour ki sa larzan, ki dayer i larzan piblik, i ganny obtenir. Enn fwa ki Bidze i ganny aprouve, bann minister i prepar sa ki zot apel en cash flow, zot plan depans. An dot mo, sa cash flow i ki mannyer sa minister i ekspekte egzekit sa Bidze pandan sa lannen. Me ki bor sa larzan i ganny kolekte? Sours reveni, parey nou tou nou konnen, son pli gro sonm i bann tax revenue. E letan gouvernman i aprouv en Bidze, sa larzan i pa la le 1er Zanvye sa lannen pour konmans egzekisyon. Reveni i ganny ranmase during the year, ofiramezir diferan bann lenstitisyon i pey zot bann tax. E i annan osi ki gouvernman i gannyen par bann pret, e par egzanp, bann loan eksteryer oubyen bann treasury bills, parey tou le semenn nou war gouvernman i issue treasury bills atraver Central Bank, e sa i ed nou pour nou finans nou loperasyon lo en baz par semenn. Savedir letan gouvernman i santi kot son reveni i pou mwens ki son depans, this is where gouvernman i al pran sa pret lo domestic market. E sa i dan Bidze an zeneral. Par egzanp, si gouvernman son reveni, gouvernman i fini konnen kantite domestic debt par treasury bills ki bezwen pran dan en lannen. So, par semenn, nou prozekte sa pour nou kapab fer li lo en baz ase konsistan pour fer sir ki letan peyman i vini, touzour nou annan larzan pour nou kapab process bann peyman. E se sa rezon akoz sa cash flow i vreman enportan. Pour lannen fiskal 2022, gouvernman pe travay avek en lanvlop larzan pour en pti pe plis ki 10 bilyon roupi. Sa lannen, pei i ekspekte kolekte 9.7 bilyon roupi reveni e bann don, e depans li pou ogmant par 203.5 milyon roupi, ouswa 2.1 poursan. Etan donnen ki larzan ki pei pou travay avek in redwir, bann minister, departman e lazans piblik pe ganny demande pour et pli pridan e vizilan letan larzan pe ganny depanse. Ou pa kapab depans okenn larzan si ou napa en plan. So, tou larzan ki gouvernman i donn en antite, i al anver en plan oubyen en purpose. Par egzanp, let's say, annan ki nou pe donn bann progranm, nou konnen i pou en progranm spesifik, si nou pe donn en SOEs, nou konnen pou fer en peyman partikilye. Me selman pour en minister oubyen en lazans oubyen en departman, zot annan zot plan travay zot. E sa bidze i pe siport enplimantasyon sa plan travay. E parey nou vwar dan liv bidze, tou minister i annan zot bann strategic priorities ki zot in dir ki zot pe anvi achieve avek sa larzan, e ki zot bann target e endikater zot anvi achieve ek sa larzan. En keksoz petet ki i devret en pe plis lanfaz ganny mete lo la, se ki sa plan i devret pe ganny eksplike avek tou travayer. Akoz i pa en pti group dimoun lo management ki egzekit en bidze oubyen ki fer run en lorganizasyon. I tou dimoun dan sa minister, departman oubyen lazans. E pour sa minister kapab akonpli son plan, fodre tou travayer i konnen ki sa plan. Tou travayer i konnen ki sa plan, i konnen ki lobzektif sa minister, departman, e tou dimoun i travay ansanm pour fer sir sa plan i ganny achieve within sa time frame, e parey in ganny dir. Dan en lannen, i annan de rapor ki Minister Finans i bezwen fer an sa ki konsern bidze. Dabor, i annan en mid-year review lo performans bidze pour lanmwatye lannen, e sa i ganny fer avek Lasanble Nasyonal ver lafen Out. E apre, ver lafen lannen, kot Lasanble menm, dezyenm rapor i ganny fer, apre bidze i al kot Kabinet pour ganny aprouve. Dapre bann prozeksyon, pou annan en balans defisit fiskal primer apepre 222.1 milyon roupi, ouswa 0.8% GDP pour sa lannen. Pour nek pandan lannen 2023 ki pei i ekspekte annan en sirplis bidzeter. E sa, byensir, pou depan osi e an gran parti lo sa ki arive dan lemonn an se moman. Tou minister, lazans i konnen sa larzan i piblik, i larzan piblik. So nou bezwen fer sir, letan nou pe depans li, nou pe depans li dan en fason ki fer, ki zis, e nou pe fer sir tou sou, nou pe rann kont pour tou sou. E nou pe depans li within bann framework ki an plas. Par egzanp, letan en dimoun i pe fer en lakaz, ou pa esper lakaz fini monte apre pour al monitor pour dir, be, sa pa sipoze la, sa pa dapre plan, ou sipoze pe constantly pe monitor ou execution ou proze. So, en bidze osi i mars parey. Ou annan ou plan, ou cost ou plan, e ou bezwen monitor pour fer sir ki ou plan pe ganny egzekite dapre ki ou ti'n prozekte inisyalman. So nou lapel se ki egzekit zot bidze dapre plan e touzour rod fason pour zot fer keksoz pli smart, be more effective, pour donn sa servis ki manda i ekspekte. Tou lazans, zot la pour en purpose e piblik i ekspekte servis i ganny donnen a en serten oter oubyen manda pe ganny delivre, e sa larzan i la pour fer sir ki sa bann manda pe ganny delivre. Me par kont, petet pa tou keksoz ki pou ganny fer in a financial year, me selman tou sa la i bann kominikasyon kote sa minister i eksplik son bann constraint avek piblik. E Oditer Zeneral i la pour fer sir ki sa rann kont ki i ganny fer, Minister Finans osi i annan son bout internal audit, ki osi assess pour fer sir minister pe depans larzan within bann framework ki an plas.